I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux 30 yiemc. Isaiah chapter 5, verse 8 to 30. I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux 30 yiemc oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv juqv nyungc, juqv nyungc zoux orqv sic nyei mienh oix zuqc kouv oc. I^saa^yaa Sou gorngv jienv naaic mengh bun mbuo mangc taux. Haaix nor buatc nzengc nor mbuo jiez gorn oc, mbuo koi mingh wuov I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux 30 yiemc. Liuz mbuo koi jienv nyei liuz yie daux gaux liuz, ndaangc mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv oc, laengz zingh Tin-Hungh liuz juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mangc duqv buatc cing nyei ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem lungh ndiev camv nyei, da'hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en deic-bung nor, maaih ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih. Zaangc Diex, Tin-Hungh ginv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh benx longx nyei yietc nyungc fingx zoux nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, Ziouv ceix fuqv bun Meiv Guoqv deic-bung camv haic, mv baac yiem naaiv ih zanc mbuo buatc camv nyei ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Zaih dangh nziouv zanc Ziouv nyei waac gorngv jienv cing nyei mengh nyei zuqc dingc zuiz. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, daaih lorz Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac, haih ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, benx Ziouv nyei naamh nyouz oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh jienv yie mbuo, mv daan gorngv dorh yie nyei nzuih gorngv, mv baac gorngv Ziouv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. I^saa^yaa Sou oc, mbuo buatc nyei da'5 zaang da'8 yiemc. Corc mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv caux yie jauv doqc oc. Liuz nor mbuo doqc liuz, liuz mbuo cingx daaih mangc muonc. Hnangv yie gau nor, yiem naaiv Sunday school naaiv oc, mbuo doqc camv nyei, mv baac liuz mbuo gorngv zoqc deix. Porv mengh zoqc nyei mv baac doqc camv nyei oc. Hnangv nor, zoux jienv bun mbuo mangc taux yiem naaiv naaic, da'8 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac tong taux I^saa^yaa oc, bun taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo yietc norm biauv nzaeng jiex yietc norm biauv, yietc nzong ndeic nzaeng jiex yietc nzong, taux nzaeng, taux nzaeng nzaeng ndau, kungx zengc ganh yiem hnangv. Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Yie haiz Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, zungv maaih biauv camv nyei oix benx biauv-huaang, biauv hlo nyei, nzueic nyei, yaac maiv maaih mienh yiem. 10 doic ngongh laaih duqv yietc hnoi nyei ndau, kungx haih duqv yietc tongv a'ngunc diuv hnangv. 11 tongv mbiauh nyim siou duqv yietc tongv. Lungh ndorm nziouv jiez sin daaih, zunc diuv hopv, hopv jienv taux ndaamv muonz bienx seix, hopv taux nquin mingh. Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Ninh mbuo nyei yinh wuic maaih domh daanh baah, fiuv daanh baah, maaih nzox, maaih ha'ndongh nux, maaih a'ngunc diuv, mv baac maiv jangx zuqc Ziouv zoux nyei sic, yaac maiv hnamv taux ninh nyei buoz zoux nyei gong. 13 yiemc. Weic naaiv yie nyei baeqc fingx zuqc guaatv mingh, laaix ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo zoux hlo nyei mienh zungv zuqc ngorc daic. Ninh mbuo mienh maanh yaac jaang nqaatv daic. 14 yiemc. Yiemh gen ziouc mbaeqc njang, morngx nqoi domh nzuih, naqv nzengc yiem Ye^lu^saa^lem zoux hlo nyei mienh caux mienh maanh, liemh zoux njien-youh nauc nyitc nyei mienh. Zaangc dangv caux haac dangv mienh zungv zuqc zatv njiec. M'zing hlang nyei mienh yaac zuqc zatv njiec. Mv baac Nernh Jiex nyei Ziouv weic baengh fim nyei jauv duqv mienh taaih. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh weic zoux horpc nyei jauv biux mengh ninh cing-nzengc. Wuov zanc ba'gi yungh dorn oix yiem wuov nyanc miev hnangv yiem ganh nyei miev-ciangv. Saeng-kuv junc caux yungh dorn yaac yiem butv zoih mienh nyei ndau-huaang. Longc jaav nyei sic zoux hlang, tor zuiz gan jienv mingh, yaac tor orqv nyei hnangv longc hlang tor cie wuov deix, oix zuqc kouv. Kouv aqv. Meih mbuo gorngv, Tov Tin-Hungh siepv-siepv nyei zoux, tov ninh gaanv zoux ziangx weic bun yie mbuo duqv buatc. Tov bun I^saa^laa^en Mienh nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh nyei za'eix taux fatv. Tov bun daaih weic bun yie mbuo haih hiuv. 20 yiemc. Gorngv orqv sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, gauh caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix oix zuqc kouv aqv. Ziux ganh nyei m'zing mangc, funx ganh maaih cong-mengh, yaac ziux ganh mangc hnamv daaih ganh guai wuov deix zuqc kouv aqv. Duqv mengh dauh hopv a'ngunc diuv henv nyei mienh caux daamv hlo nyei peux ziex nyungc diuh kuv wuov deix oix zuqc kouv aqv. Se bungx zoux dorngc nyei mienh weic duqv zipv nyaanh hmuangx, Maiv zoux dorngc nyei mienh yaac maiv duqv baengh fim nyei jauv wuov deix mienh oix zuqc kouv aqv. Weic naaiv hnangv douz-mbietc buov qui mbiauh nqaauv, miev-nqaai yiem douz gu'nyuoz yopv njiec, ninh mbuo nyei nzungh zungv hnangv latv nyei ga'naaiv nor. Ninh mbuo nyei biangh ziec zuqc nziaaux buonc hnangv nie-mbung, weic zuqc ninh mbuo ngaengc Nernh Jiex nyei Ziouv nyei leiz-latc, aengx mangc piex I^saa^laa^en Mienh nyei Cing-Nzengc Hungh nyei waac. 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv Ziouv qiex jiez haic ninh mbuo baeqc fingx. Ninh sung ninh nyei buoz mborqv ninh mbuo njiec, zuangx mbong ziouc dongz. Ninh mbuo nyei sei ndui jienv jaai-horngc hnangv la'fapv ndui. Maiv gunv hnangv naaic, ninh mbuo ga'qiex corc maiv fiu, ninh corc sung jienv ninh nyei buoz. Ninh oix liepc norm jangx-hoc weic norm go nyei guoqv, yaac fiuv cuotv qiex heuc yiem wuov lungh gorn nyei mienh daaih. Mangc maah! Ninh mbuo siepv-siepv nyei ganv jienv daaih. Yiem ninh mbuo gu'nyuoz maiv maaih haaix dauh kouv fai ndiqv zuqc ndorpc. Maiv maaih haaix dauh m'njormh da'hatv fai bueix m'njormh. Sai jaaiv nyei hlaang yaac maiv lunc, henv hlaang yaac maiv dangx, heh hlaang yaac maiv dangx. Ninh mbuo nyei forng-cang laic yietc zungv juang-zinx hlaang yaac baeng jienv aqv. Ninh mbuo nyei maah-deih buatc hnangv douz-lau nyei la'bieiv. Ninh mbuo nyei mborqv jaax cie yienh hnangv nziaaux zunc. Ninh mbuo heuc hnangv sienh nyeiz yaac heuc hnangv sienh lunx. Ninh mbuo njunh jienv ngaatc ninh mbuo caa daaih nyei ga'naaiv dorh mingh yaac maiv maaih haaix dauh njoux. Taux wuov hnoi ninh mbuo oix dorng jienv I^saa^laa^en Mienh heuc hnangv koiv nyei wuom jiex laangc mbui. Se gorngv haaix dauh mangc wuov norm guoqv kungx maaih hmuangx caux nzauh nyei sic, liemh njang zuqc mbuonx torngv jienv hmuangx mingh. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh gorngv taux mbuox I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, mv daan gorngv ginv ninh mbuo hnangv, njoux ninh mbuo cuotv daaih, bun ninh mbuo mv zuqc zoux zuiz, mv zuqc zoux nouh yiem wuov I^yipv Deic-Bung. Da'hnangv mbuo mienh nor, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih bun mbuo mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv zuqc yiem zuiz buoz-ndiev, bun mbuo duqv bungx nqoi daaih. Mv daan hnangv, dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Ih jaax hnoi oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo buatc oc, zoux nyei zuiz gengh mbuoqc horngh nyei. Za'gengh weic Tin-Hungh nyei en yaac weic ninh nyei korv-lienh, ninh nyei grace, ninh nyei mercy hnangv oc, dongh wuov mbuo ih zanc liemh zeih mv zuqc dingc zuiz. Weic zuqc mbuo buatc ziex nyungc mbuo zoux nyei gengh doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv Janx nyei waac gorngv lorqc, sung jienv buoz-juonh doix-dekc Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv deic-bung. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo Tin-Hungh mv daan gorngv ndongc wuov longx bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zoux nyei zuiz doix-dekc taux Tin-Hungh, zoux nyei orqv sic, zoux nyei waaic sic. Maaih juqv nzangh juqv nyungc mienh oc zoux zuiz. Yiem da'jang mbuo doqc taux naaiv, mv deix juqv nyungc juqv nzangh mienh oc, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zuqc dingc mv deix zuiz. Se gorngv yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo oc, mbuo ganh nyei m'zing, mbuo ganh duqv haiz taux, mbuo ganh duqv buatc taux yiem mbuo deic-bung naaic, mv deix jauv zoux gorngv buangv nzengc aqv. Weic naaiv oc, zaih dangh nziouv zanc cuotv liuz Tin-Hungh korv-lienh hnangv. Mbuo nyei deic-bung yaac fih hnangv nyei, hnangv Tin-Hungh nor, haaix norm deic-bung yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo zoux mv deix juqv nyungc zuiz oc, buangv nzengc, nqaengc nzengc, doix-dekc taux Tin-Hungh, zaih dangh nziouv zanc hnangv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh ninh ginv I^saa^laa^en nyei fingx nyei mienh daaih, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc taux Tin-Hungh. Mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv ninh goux ninh mbuo ndongc haaix goux. Lungh muonz zanc mbuo buatc ninh dorh jienv ninh mbuo cuotv oc. Lungh muonz zanc bun douz goux jienv ninh mbuo. Lungh hnoi zanc oc, bun mbuonx dorh jienv ninh mbuo, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc goux jienv ninh mbuo. Ndongc naaic buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem I^saa^laa^en deic-bung, ziex norm dorngx yiem Kaa^naa^an deic-bung, mbuoqc horngh nyei jauv Tin-Hungh zoux naaic saauv mv nzengc. Mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo hiuv nyei oc. Mv baac ndongc naaiv buatc mv baac oc, corc mv zieqv duqv Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, da'hnangv ih jaax hnoi mbuo maaih camv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, sienx Tin-Hungh mienh buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ndongc wuov longx, mv baac mbuo zieqv mv duqv ninh. Fih hnangv nyei oc, mv daan hnangv, Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun mbuo longx haic. Lengc jeiv oc, haaix fingx mienh dongh Tin-Hungh ceix fuqv jiex, mbuo nyei Iu-Mienh nyei fingx aqv. Zinh ndaangc mbuo yiem wuov lomc, yiem wuov deic-bung, dongh zinh ndaangc mbuo mv hiuv taux, yie hnamv taux mangc taux fangx yiem mbuo deic-bung. Zinh ndaangc mbuo hnamv taux mbuo haaix kouv oc. Mv gunv gorngv deic-bung waaic maaih ziex nyungc buatc waaic nyei sic cuotv, mv baac Tin-Hungh bun longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz yietc kang jiex kang Tin-Hungh dorh jienv mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo mv daan gorngv duqv hiuv duqv ninh, Mv baac duqv yiem naaiv deic-bung longx nyei deic-bung. Liuz nqa'haav mbuo haih duqv caux ninh yiem yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo buatc duqv ndongc naaiv oc, Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mv baac mbuo zoux haaix nyungc ndongc wuov mv muangx ninh nyei waac. Naaiv naaic fih hnangv bun taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei gorngv taux naaiv naaic. Se gorngv mbuo domh mienh mbuo ndongc wuov longx bun mbuo nyei fu'jueiv oc, nyungc-nyungc mbuo siev jienv weic ninh mbuo, mbuo zoux weic ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo zoux nyei sic yietc aqv mv hiuv duqv en zingh bun taux mbuo nor hnangv haaix nor. Yie buangh zuqc gox baan mienh camv nyei oc, mouz laanh mienh. Ninh mbuo mv gunv taux ninh mbuo fu'jueiv haih tengx ninh mbuo haaix nyungc. Nyei hnoi yie kov buangh dauh ong nor, ninh gox nzengc aqv. Ninh gorngv mbuox yie, ih zanc ninh fu'jueiv hlo nzengc aqv. Ninh mv gunv taux fu'jueiv ganh maaih fu'jueiv jauv. Ninh mv gunv taux gorngv fu'jueiv haih tengx haaix nyungc ninh. Se gorngv fu'jueiv hiuv duqv en zingh, hiuv duqv hnamv ninh, naaic gaux aqv. A'hnoi yie aengx buangh dauh gux oc, ninh gox nzengc. Ninh gorngv ninh gox haic, oix ninh fun, oix ninh faqv mbuo daaih ninh biauv nziaauc, mv hiuv duqv haaix nor zoux. Liuz maaiz norm biauv daaih maaih jienv nzaaux sin nyei zoh yiem nqa'haav nqaang, bun ninh mbuo ziouh wuom yiem nqa'haav nqaang. Mv baac liuz ninh nyei sieqv mbuo, ninh laangh mbuo aengx duqv biauv daaih suiv mingh mi'aqv. Ih zanc naaiv nduqc norm biauv hnangv ninh ganh kungx mi'aqv. Ninh nqox ndortv mingh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox oc, liuz ninh gorngv ninh ndongc naaiv oix ninh fun mbuo daaih, mv baac daaih mv haih fu zoux aqv. Yie gorngv nyei leiz naaic, mouz laanh mienh mbuo baamh mienh oc, mbuo yaac oix mbuo nyei fu'jueiv dongh mbuo dorh hlo nyei zieqv duqv en zingh. Tin-Hungh oix mbuo dongh ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo daaih yiem jienv naaiv yietc norm deic-bung, bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, haih zieqv duqv Tin-Hungh. Yie gorngv bun mbuo mangc taux, cuotv liuz mbuo nyei deic-bung goiv hnyouv guangc zuiz. Cuotv mbuo yietc zungv baeqc fingx oc, goiv hnyouv guangc zuiz. Zaih dangh nziouv zanc oc, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz, hnangv Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh weic zuqc ninh gorngv jienv hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo siang maaih deix naaic mbuo laaic duqv gorngv duqv longx, duqv longx naaic nyei. Maaih mienh camv nyei njaaux taux mbuo gorngv, Ov, mbuo naaiv duqv longx, Tin-Hungh oix daaih mbuo, Tin-Hungh a'hneiv mbuo duqv longx oc. Mv baac ninh mbuo la'kuqv mv njaaux taux mbuo gorngv se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz oc, zuiz naaic zuqc dingc weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv jienv nyei. Weic naaiv bun mbuo mangc taux oc, juqv nyungc, juqv nyungc dongh orqv nyei sic, orqv nyei mienh zoux dongh Tin-Hungh oix dingc zuiz. Weic ninh mbuo zoux nyei Tin-Hungh oix dingc naaic deic-bung nyei zuiz. Da'yietv nyungc orqv sic oc, zoux hoic mienh jomc mienh. Zoux hoic mienh jomc mienh zuqc dingc zuiz oc. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux da'10 yiemc. Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zoux orqv sic weic zuqc haaix nyungc oc? Mienh jomc mienh zuqc mienh nzaeng nzengc ninh mbuo nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh gorngv yiem I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo yietc norm biauv nzaeng jiex norm biauv, yietc nzong ndeic nzaeng jiex nzong ndeic, taux nzaeng nzengc ndau, kungx zengc ganh yiem wuov hnangv. Naaiv nyungc mienh zuqc kouv aqv. Zuqc kouv naaic maaih leiz gorngv zuqc dingc zuiz zaih dangh nziouv zanc taux ziangh hoc fatv aqv. Ih zanc mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung, mbuo mangc taux lungh ndiev mienh oc. Hungh hec yaac bun mbuo mangc taux, mbuo mv zuqc gorngv taux mienh zoux hoic jomc nyei mienh, mangc mv jiex jomc nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo fungc hnangv nor? Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh tengx jomc nyei mienh. Tin-Hungh tengx jomc mienh liuc leiz sic weic zuqc haaix nyungc? Jomc nyei mienh fai butv zoih mienh fai Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih fih hnangv nyei, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo mangc mv jiex mienh jomc mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem Singx Nzung Sou 68 zaang da'10 yiemc gorngv, Meih nyei baeqc fingx liepc nguaaz gorn yiem wuov, O Tin-Hungh aah! Weic zuqc meih longx haic, meih liuc leiz ziangx bun mienh jomc mienh. Tin-Hungh ninh goux jienv mienh jomc mienh. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung oc, mbuo mangc naaiv lungh ndiev oc. Se gorngv mbuo bungx faang-nangh daaih mangc naaiv lungh ndiev naaic, mbuo buatc nyei, ziex norm domh deic-bung naaic mienh jomc nyei mienh, ninh mbuo maiv hnaangx nyanc. Ih zanc ninh mbuo gorngv taux maaih norm deic-bung nor, ninh mbuo jomc gorngv maiv hnaangx nyanc oc. Naaiv ninh mbuo gorngv daaih hnangv nor, mienh mingh taux wuov ninh mbuo zaah taux hnangv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv hnaangx nyanc, ninh mbuo auv mingh lorz hnaangx. Mingh lorz hnaangx, cuotv mingh lorz, nzuonx daaih buatc ninh nqox zouv jienv hnaangx. Ninh gorngv maaih orv nyanc nor ih muonz. Ziouv ziangx orv yiem wuov, ninh auv naaic gaax, Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv ni? Lorz mv buatc mi'aqv. Ninh gorqv-jaang daaix daaih ninh mbuo nyanc ninh mbuo fu'jueiv aqv. Liuz nqa'haav ninh mbuo zorqv jienv ninh nqox naaic gaax zoux haaix nyungc ninh nqox hnangv nor zoux. Ninh nqox gorngv ninh oix liouh ninh dorn daix ninh sieqv daaih nyanc. Zorqv ninh sieqv daaih daix nyanc, mv baac ninh dorn buatc maiv haih fungc zoux, oix zuqc liemh ninh dorn mborqv daic. Liuz ninh mbuo zorqv jienv ninh nqox koi ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang nyei ndau daaih, ninh mbuo biopv jienv oc, ninh bingx jienv. Ninh zouv nyanc ninh orv. Naaiv yiem mbuo nyei deic-bung ih zanc, mv zeiz yiem mbuo nyei naaiv deic-bung, mv baac yiem naaiv lungh ndiev. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh buatc naaiv, mbuo haiz taux naaiv nyei. Norm deic-bung naaiv ninh mbuo jomc mv bun diuh nyungc tengx, ninh mbuo gunv jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei hungh naaic zoux ziouv, dongh zeix ninh mbuo daaih. Hnangv nor gunv jienv ninh mbuo. Naaiv mbuo Esie Saengv nyei deic-bung, nitv jienv Janx-Kaeqv deic-bung mv nangc go. Mbuo mangc taux hnangv nor, ninh mbuo zoux nyei kouv. Mv baac hoic nyei naaic, Tin-Hungh gorngv ninh liuc leiz taux jomc nyei mienh. Yiem lungh ndiev mv zeiz nor, mbuo mangc taux norm-norm deic-bung oc, mienh jomc nyei mienh naaic zuqc hoic kouv. Maaih deix naaic gengh dangx donx dangx douh nyei mienh. Tin-Hungh gorngv ninh tengx mienh jomc mienh. I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo yietc fingx mienh zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo mangc mv jiex mienh jomc mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv baengh fim. Weic zuqc hnyouv yiem I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'9 gorngv, Yie haiz Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, zungv maiv maaih biauv camv, zungv maaih biauv camv nyei mienh, mv baac oix benx biauv-huaang. Biauv hlo nyei mienh, nzueic nyei mienh, yaac maiv maaih mienh yiem. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc. Mv gunv ninh mbuo haaix nor caangv hoic zoux hlo nyei mienh longx gorx. Norm deic-bung jiex yie gorngv naaic, ninh mbuo nyei hungh naaic lunx nyei oc, mv baac junc gorx, baeqc fingx naaic mv maaih nyanc. Miev naaic ninh mbuo nyanc gorngv maiv dorngx nyanc aqv oc. Mv baac ninh mbuo hungh nyei biauv naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hungh naaic maaih kang baeng dangv buangv nzengc ninh mbuo hungh nyei dorngx mingh. Gu'nyuoz haaix dauh duqv yiem norm dorngx hungh nyei dinc nyei dorngx naaic benx nyei mienh duqv yiem hnangv. Mbuo hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor dingc taux ninh mbuo zuiz oc, ninh mbuo ndau, ninh mbuo gaeng-zuangx mv haih cuotv yietc nyungc. Yiem I^saa^yaa Sou oc, da'5 zaang da'10 yiemc gorngv, 10 doix ngongh laih duqv yietc hnoi nyei ndau. Maaih leiz gorngv ndau haanz ndau ngaengc laih mv bieqc. Kungx haih duqv yietc tongv a'ngunc diuv. Ninh gorngv 10 tongv mbiauh nyim siou duqv yietc tongv. Zuangx zorqv nyei gaeng-zuangx ga'naaiv nqaai, ndau nqaai nzengc. Ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor, ndau nqaai nzengc liuz taux zuangx jienv mbiauh dengh duqv siou oc, mbiungc nziaaux daaih yiem waaic nzengc ninh mbuo nyei deic-bung, weic zuqc ninh mbuo deic-bung naaic hoic. Haaix dauh doix-dekc hungh jaa ninh mbuo zorqv wuonx jienv loh tengx zoux bou. Ninh mbuo hnangv nor. Da'yietv nyungc orqv nyei sic, mv fingx mienh zoux, I^saa^laa^en Mienh zoux naaic, ninh mbuo hoic mienh jomc mienh, ninh mbuo nzaeng mienh jomc mienh nyei ga'naaiv, liuz Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mangc gaax haaix norm deic-bung oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mangc oc, haaix norm deic-bung hoic duqv jomc nyei mienh. Tin-Hungh ninh zeix daaih mouz laanh mienh oc, yiem ninh fangx zeiv. Da'nyeic nyungc mbuo buatc, da'nyeic nyungc orqv nyei sic ninh mbuo zoux. Mv fingx mienh oc, I^saa^laa^en nyei fingx mienh zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo zunc diuv hopv caux zunc yinh mingh yiem mienh nyei mbu'ndongx, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Zunc diuv hopv caux zunc yinh mingh nyei mienh ziouc zuqc dingc zuiz. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou da'5 zaang 11 yiemc taux da'7 yiemc oc. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo hnangv nor zunc diuv zunc yinh, gauh camv zunc lorz Yesu Giduc, zunc lorz Tin-Hungh. Mv zuqc yie gorngv oc, mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo buatc hnangv nor, zunc diuv zunc yinh naaiv gauh camv jiex zunc lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, I^saa^yaa Sou da'5 zaang 11 yiemc ninh gorngv, lungh ndorm nziouv jiez sin daaih zunc diuv hopv, hopv jienv taux ndaamv muonz bienx seix, hopv taux nquin mingh. Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv, oix zuqc dingc zuiz. Maaih deix mienh gorngv Ging-Sou mv gorngv taux gorngv hopv diuv jauv zuqc dingc zuiz oc. Naaiv naaic yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo maiv dorngx gorngv taux, naaiv mengh nyei gorngv taux naaic bun taux mbuo. Mv daan hnangv, yiem 12 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo nyei yinh wuic maaih domh daanh baah, fiuv daanh baah, maaih nzox, maaih haaix-ndongh nux, maaih a'ngunc diuv, mv baac maiv jangx zuqc Ziouv zoux nyei sic. Mingh lorz yinh nyei mienh aeqv, zoqc nyei ninh mbuo haih lorz duqv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic zuqc mingh lorz yinh naaic nzengc-nzengc yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo zingx nor nauc nyitc nyei jauv. Haaix nyungc tengx duqv mbuo nyei sin zaangc nauc nyitc, muonh oc, jiex Taiv waac gorngv muonh nyei jauv, tengx duqv mbuo nyei sin nauc nyitc nyei jauv, weic zuqc mbuo mv maaih norm hoc zueiz jienv gorngv yie jangx taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo mv jangx taux Ziouv sic, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Weic naaiv oc, yie nyei baeqc fingx zuqc gaatv guaatv mingh, laaix ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo zoux hlo nyei mienh zungv zuqc ngorc daic, ninh mbuo nyei mienh maanh yaac jaang nqaatv daic. Weic zuqc oc, mbuo deic-bung baeqc fingx ginv hungh, ginv waaic nyei baeqc fingx zuqc kouv. Cong-Mengh Sou gorngv hnangv nor, mbuo mangc naaiv hiuv, yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo. Jiex daaih mv hnyangx naaiv oc, yiem mbuo nyei laangz zong naaiv maaih deix hmuangx deix mienh zungv maiv doic cuotv ga'nyiec, weic zuqc maaih waaic nyei mienh camv. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, yie mv zeiz gorngv haeqv mbuo, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac weic zuqc hnangv nor, jiez gorn naaic weic zuqc hnangv nor, jiez gorn weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Jiez gorn mbuo mangc taux ninh mbuo mangc mv jiex mienh jomc mienh nyei mienh. Mbuo mangc taux baeqc fingx zunc diuv hopv, zunc yinh mingh. Tin-Hungh gorngv dongh nyungc mienh zuqc kouv, zuqc kouv maaih leiz gorngv zuqc dingc zuiz oc. Tin-Hungh zorqv ninh nyei njang-laangc cuotv I^saa^laa^en nyei fingx mienh, cuotv I^saa^laa^en. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo baeqc fingx mv muangx Tin-Hungh waac, yie oix zorqv yie njang-laangc cuotv mbuo nyei mbu'ndongx. I^saa^yaa Sou 5 zaang 14 yiemc gorngv, yiemh gen ziouc mbaeqc jangx, morngx nqoi domh nzuih naqv nzengc Ye^lu^saa^lem zoux hlo nyei mienh caux mienh maanh, liemh zoux njien-youh nauc ngaengc nyei mienh. Tin-Hungh oix zorqv oc, mv daan gorngv dingc zuiz, dingc zoux bieiv mienh, weic zuqc yiem bieiv cuotv daaih jiez gorn baeqc fingx ziouc jienv zoux. Mv baac dingc dongh baeqc fingx zoux waaic nyei jauv, zunc diuv hopv, zunc nyinh mingh nyei mienh. Mv deix naaiv oix nqoi daaih daic, maaih leiz gorngv oix zuqc daic nzengc nyei, ndau nqoi naaic biopv wuov nyungc wuov, oix zuqc daic aqv. Weic naaiv ninh gorngv zaangc dangv mienh caux haac dangv nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh gorngv zaangc dangv nyei mienh zuqc zatv njiec, haac dangv nyei mienh yaac zuqc zatv njiec. Yiem I^saa^yaa Sou 5 zaang 15 yiemc ninh gorngv, zaangc dangv caux haac dangv nyei mienh zungv zuqc zatv njiec, m'zing hlang nyei mienh yaac zuqc zatv njiec. Ninh mbuo zoux maux ceng-hlo taux zuiz nyei jauv oc. Ninh mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh, ninh mbuo kungx hnamv taux nquin nyei jauv, zunc diuv hopv, zunc nyinh mingh, njien-youh nauc ngaengc nyei jauv. Mbuo buatc yaac maaih camv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv, O, mv deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaiv zoux jienv zuiz mingh. Mv baac ih zanc mbuo buatc oc, zunh nyei mienh camv nyei, yaac mv gorngv mbuox taux ninh mbuo nyei jiu-baang mienh. Gorngv taux zuqc hnangv nor goiv yienc, goiv yienc fai zuqc dingc zuiz. O, yie mbuo sienx Tin-Hungh lorqc gorngv liuz mv deix waac. Daaih dongh mv deix waac naaiv mienh dorh yie mbuo gorngv liuz aqv. Mv baac yie mbuo zoux nyei sic naaic daaih ei jienv loz nyei jauv mingh, mv goiv yienc. Ging-Sou gorngv oc, zunc diuv hopv caux zunc nyinh mingh nyei mienh zuqc dingc zuiz. Corc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv oc, gorngv hnangv nor yie buatc maaih deix ni oc, mv gaengh zuqc dingc, zaih dangh nziouv zanc. Se gorngv yiem naaiv seix zaangc mv zuqc dingc oc, buangh Tin-Hungh ziangh hoc mv haih piatv mv ndutc. Weic naaiv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh duqv taaih. Ging-Sou ninh gorngv, I^saa^yaa Sou 5 zaang 16 yiemc gorngv, mv baac Nernh Jiex nyei Ziouv weic baengh fim nyei jauv duqv mienh taaih. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh weic zoux horpc nyei jauv biux mengh ninh cing-nzengc. Wuov zanc ba'gi yungh dorn oix yiem wuov nyanc miev hnangv yiem ganh nyei miev-ciangv. Saeng-kuv junc caux yungh dorn yaac yiem butv zoih mienh nyei ndau-huaang. Ninh gorngv nyei leiz oc, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, ninh cing-nzengc. Ninh yietc liuz puix duqv ceng, puix duqv taaih, yietc liuz duqv ceng, yietc liuz duqv taaih, ninh mv goiv yienc. Mbuo buatc baamh gen nyei jien, buatc baamh gen nyei hungh, mbuo buatc mienh taaih oc. Mv baac jiex liuz dieh doic mienh jangx mv duqv. Mv baac Tin-Hungh weic zuqc ninh cing-nzengc, ninh baengh fim, doix-doic mienh zanc-zanc. Maaih norm ziangh hoc mbuo buangh souv jienv ninh nyei nza'hmien, mbuo zieqv duqv ninh, ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv taaih. Weic naaiv mv duqv la'kuqv oc. Mangc mv faam weic mienh jomc mienh nyei mienh zuqc dingc zuiz. Zunc diuv hopv caux zunc yinh mingh nyei mienh zuqc dingc zuiz. Mv baac da'faam nyungc oc, orqv nyei sic ninh gorngv taux zoux maux ceng taux zuiz nyei mienh zuqc dingc zuiz. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo buatc nor ih zanc, mbuo buatc nor zuiz nyei jauv mbuo gorngv naaic longx nyei sic. Mbuo gorngv taux naaic benx zuiz nor, mbuo gorngv, Ov, meih naaic dorngc. Da'hnangv ninh mbuo Ging-Sou gorngv nor bun mbuo mangc taux, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo ceng-hlo ceng taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Maaih camv nyei mbuo buatc taux oc, yiem wuov 8 yiemc, I^saa^yaa Sou 5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, longc jaav nyei sic zoux hlaang tor zuiz gan jienv mingh, yaac tor orqv nyei sic hnangv longc hlaang tor cie wuov deix, oix zuqc kouv aqv. Ninh gorngv oc, zoux maux ceng taux zuiz nyei mienh zuqc kouv aqv. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc oc, mangc fangx nangh mbuo buatc oc, hnoi-hnoi ceng taux zuiz. Mv maaih haaix nyungc mbuo mangc 30 buon ninh mbuo mv ceng taux zuiz. Ceng taux nyungc-nyungc waaic nyei sic. Ninh mbuo ceng taux m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nyei jauv, ceng taux ziex nyungc orqv nyei waaic nyei sic, dongh wuov la'hopv bun taux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dingc zuiz yiem loz-ngaengc waac nyei jauv. Ninh mbuo ceng taux waaic nyei jauv, ceng taux orqv nyei jauv. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. I^saa^yaa gorngv taux gorngv oc, I^saa^laa^en nyei mienh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, weic ninh mbuo ndouv Tin-Hungh dingc ninh mbuo. Mv deix mienh naaiv mv daan gorngv ceng taux zuiz hnangv, ninh mbuo ndouv Tin-Hungh. Meih gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei, yie mbuo zoux ndongc naaiv waaic yaac mv buatc Tin-Hungh daaih, mv buatc Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo hnangv nor ndouv oc. Ih zanc naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei, ninh mbuo naetv jienv baaix, naetv jienv njongc, naetv jienv fangx yiem naaiv jauv, dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh heuc atheist mv guanh oc, ninh mbuo ndouv Tin-Hungh. Se gorngv maaih Tin-Hungh nor, yaac mv buatc heuc Tin-Hungh daaih dingc yie mbuo zuiz. Yie mbuo zoux nyei ndongc naaiv waaic heuc Tin-Hungh daaih dingc yie mbuo zuiz niaa. Ninh mbuo hnangv nor ndouv. Weic zuqc ninh mbuo ceng taux zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo gorngv, tov Tin-Hungh siepv-siepv nyei zoux, tov ninh ganh, ninh gorngv, tov ninh ganh zoux ziangx weic bun yie mbuo duqv buatc. Ninh gorngv dingc yie mbuo zuiz maah! Bun yie mbuo m'zing ganh haih duqv buatc dongh ninh zoux nyei sic. Ninh gorngv taux naaic oc, weic zuqc ninh mbuo ndouv taux Tin-Hungh. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung oc, mbuo ndouv camv nyei taux Tin-Hungh. Ndouv mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor dingc mv dingc mbuo zuiz. Mangc gaax yie mbuo zoux duqv ndongc haaix lauh, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix ndaauv bun taux yie mbuo, Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh taux yie mbuo, bun yie mbuo zoux mangc gaax ndongc haaix waaic. Mbuo mangc oc, domh jien yiem mbuo deic-bung jiez gorn cuotv lingc nyungc-nyungc waaic nyei sic, zunc jienv waaic nyei sic mingh. Ndouv mangc gaax maaih Tin-Hungh hnangv haaix nor haih dingc yie mbuo nyei fai? Weic zuqc yie mbuo maaih baeng henv, yie mbuo mborqv jaax jaa-sic henv, maaih haaix nyungc haih noic duqv yie mbuo? Ninh mbuo hnangv nor ndouv. Se gorngv naaiv mv zuqc gorngv taux mbuo mangc taux mbuo hiuv oc. Mbuo buatc nyei oc, mangc mv jiex mienh jomc mienh, zunc diuv, zunc nyinh mingh nyei mienh, zoux maux ceng taux zuiz nyei mienh, mv deix zungv zuqc dingc zuiz. Da'feix nyungc oc, da'feix nyungc orqv nyei sic, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Gorngv orqv nyei sic benx kuv sic nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc camv nyei ih jaax hnoi oc, waaic nyei sic ninh mbuo daaih benx longx nyei sic daaih ceng. Mbuo haiz camv gorngv yiem mbuo laangz nor, yiem mbuo corc mbuo yiem zuqc haaix norm laangz baac mienh zoux waaic nyei sic daaih benx ceng nyei sic ih zanc naaic. Maaih ziex nyungc naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux waaic sic mangc gorngv zoux naaiv duqv naaiv longx ga'naaiv, naaic benx waaic sic daaih benx ceng nyei jauv, mv nyaiv taux mi'aqv. Naaiv Ging-Sou naaic bun mbuo mangc taux mengh nyei oc. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc ninh gorngv, gorngv orqv sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix, oix zuqc kouv, oix zuqc dingc zuiz aqv. Mangc gaax mbuo nyei deic-bung oc, mangc gaax naaiv lungh ndiev hnangv nor nyei fai? Gorngv im benx gaam, gaam benx im, njang benx hmuangx, hmuangx benx njang, zuiz benx zuqc nyei, zuqc nyei benx zuiz. Mbuo zoux gorngv mbuo hnangv doc nor, ndoqv jienv mbuo m'nqorngv oc, corc mbuo zorqv mbuo m'nqorngv nzopv bieqc gu'nyuoz doc nyei kuqv mingh nor, mbuo mv buatc haaix nyungc nor, mbuo mv benx haaix nyungc. Mbuo mv doix-dekc taux zuiz. Mbuo mv gorngv zuiz se zuiz oc. Haiz mienh zoux maux ceng taux zuiz jauv, ninh mbuo gorngv waaic sic benx kuv sic, mbuo daaih mv ko lo sueih binc mienh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz mienh, mbuo zuqc doix-dekc taux zuiz jauv, doix-dekc taux waaic nyei jauv. Naaiv jienv nyei, mv daan gorngv zunh doz mienh ganh zuqc gorngv hnangv, mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo ceng zuiz daanh zoux kuv sic nyei mienh. Naaiv se zuiz. Ih zanc mbuo buatc duqv cing nyei, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem lungh ndiev gormx nzorqc zoux zuiz nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv gorngv cuotv daaih mv zuqc nyaiv, yiem laangz zong zoux waaic nyei sic, mv zuqc bingx ninh mbuo zuiz. Mv baac zoux longx nyei mienh oc, mbuo gorngv naaic benx zuiz, ninh mbuo gorngv naaic dorngc. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc mv daan hnangv oc, zoux zuqc nyei mienh hnangv mbuo zoux zuqc ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo gorngv naaic benx zuiz, ninh mbuo gorngv naaic benx mienh waaic mienh. Ninh mbuo oix zorqv. Mbuo mangc daaih naaiv deic-bung duqv mienh oc, zoux longx nyei mienh zuqc zorqv wuonx loh, zoux waaic nyei mienh duqv bungx cuotv. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux. Mbuo mv sienx mbuo cuotv ndau jauv mbuo mangc duqv mi'aqv. Mbuo mingh mv go mbuo haih duqv buatc nyei dongh nyungc mienh. Yiem mbuo deic-bung nor, zoux waaic nyei mienh cuotv loh. Ih zanc zoux longx nyei mienh oix zuqc wuonx loh. Ging-Sou ninh gorngv dongh nyungc nyei mienh oc, oix zuqc dingc zuiz, zaih dangh nziouv zanc. Mbuo buatc nyei, mbuo gorngv buatc ninh mbuo haaix jangx maaih qaqv maaih hatc maaz gorngv mv zuqc dingc zuiz oc, mv baac daaih zaih dangh nziouv zanc. Zorqv yiem gitv lungh ndiev ih seix ninh mv zuqc dingc oc, ninh mbuo buangh zuqc Tin-Hungh ninh mbuo zuqc dingc zuiz. I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo tiuv dorngc gorngv zien. Zien nyei jauv ninh mbuo gorngv naaic benx dorngc, dorngc jauv benx zien nyei jauv. Za'gengh hnangv mbuo nyei deic-bung nor, hnangv Meiv-Guoqv deic-bung nor, mbuo mangc taux naaic ih zanc naaic gengh ngaengc nyei hnangv nor bun taux mbuo. Zaih dangh nziouv zanc hnangv. Mbuo haih tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh deix mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Naaic nyungc mbuo haih zoux hnangv nor. Da'hmz nyungc oc, da'hmz nyungc orqv nyei sic, ceng ganh nyei cong-mengh nyei mienh zuqc dingc zuiz. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 21 yiemc ninh gorngv, ziux ganh nyei m'zing mangc, funx ganh maaih cong-mengh, yaac ziux ganh mangc hnamv daaih ganh guai wuov deix oix zuqc kouv. Ceng ganh nyei cong-mengh deix oc, oix zuqc dingc zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, ninh mbuo naaic guai haic. Ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo ei mbuo ganh hoqc daaih nyei hiuv duqv mi'aqv. Ih zanc mbuo nyei deic-bung naaic yietc mouv setv hnangv nor. Tin-Hungh gorngv I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo muangx ninh mbuo ganh cong-mengh. Ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei cong-mengh, mv baac bangc kaux ninh mbuo ganh cong-mengh. Meiv-Guoqv deic-bung oc, mbuo mangc ninh mbuo mv mangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh, ninh mbuo ki Tin-Hungh, ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux nyei jauv. Ninh mbuo ei ganh nyei cong-mengh zoux hoic ganh, zaangc ganh, zaangc zienh, zaangc ziex nyungc, dongh ninh mbuo maaih nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyungc oc. Bun mbuo mangc taux gorngv naaiv Tin-Hungh gorngv jienv, ceng ganh maaih cong-mengh nyei mienh zuqc kouv aqv, zuqc dingc zuiz. Da'luoqc nyungc oc, ninh gorngv taux gorngv zoux orqv nyei sic mienh, ninh gorngv Tin-Hungh longc Aa^saa^lie nyei baeng mienh dingc ninh mbuo zuiz. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 24 yiemc taux 30 ninh gorngv, weic naaiv hnangv douz-mbietc buov qui mbiauh nqaauv, miev nqaai yaac yiem douz gu'nyuoz yopv njiec. Ninh mbuo nyei nzungh zungv buoqv hnangv latv nyei ga'naaiv nor. Ninh mbuo nyei biangh njiec, ninh gorngv mbiaangc njiec, zuqc nziaaux buonc hnangv nie-mbung, weic zuqc ninh mbuo ngaengc Nernh Jiex nyei Ziouv nyei leiz-latc, aengx mangc piex I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc nyei Tin-Hungh nyei waac. Wuov nzunc hnoi gorngv weic naaiv Ziouv qiex jiez haic ninh mbuo nyei baeqc fingx. Ninh sung ninh nyei buoz mborqv ninh mbuo njiec. Ninh gorngv zuangx mbong ziouc dongz. Ninh mbuo nyei sei ndui jienv jaai-horngc hnangv la'fapv ndui. Maiv gunv hnangv naaic, ninh nyei ga'qiex corc maiv fiu. Ninh corc sung jienv ninh nyei buoz. Ninh oix liepc norm jangx-hoc weic naaiv norm guoqv yaac, ninh gorngv yaac siepv-siepv nyei, ninh gorngv bun ganh norm guoqv daaih hoic ninh mbuo. Tin-Hungh laengz jienv gorngv weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac, bun yietc fingx mienh heuc Assyria nyei fingx mienh oc, daaih taux mietc ninh mbuo, daaih taux dingc ninh mbuo zuiz, longc mv fingx mienh daaih hoic ninh mbuo. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo buatc ndongc haaix kouv oc. Tin-Hungh longc dieh fingx mienh daaih dingc mbuo zuiz, longc dieh nyungc daaih hoic mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv. Tin-Hungh gorngv henv nyei mienh, zaangc dangv nyei mienh zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux waaic. Zoux longx nyei mienh zuqc hoic weic zuqc haaix nyungc oc? Ganh fingx nyei mienh daaih dingc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo zuangx nyei ninh mbuo siou oc, da'hnangv mbuo ih jaax hnoi mbuo nyei deic-bung nor, mbuo zuangx nyei mbuo siou mbuo biaux mv ndutv. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo ih zanc mv zuqc siou, zoux yietc liuz mv zuqc siou mv zeiz, zaih dangh nziouv zanc mbuo biaux mv ndutv dongh mbuo zuqc siou nyei. Naaic jienv nyei bun taux mbuo cuotv liuz Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz, daaih lorz Tin-Hungh zaih dangh nziouv zanc, da'hnangv I^saa^laa^en Fingx oc, mbuo daaih zuqc dingc zuiz fih hnangv. Wuov nzunc hnoi ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Ih hnoi mbuo hoqc nyei njaaux mbuo taux gorngv haaix nyungc? Da'yietv oc, mbuo horpc zuqc tengx mienh jomc mienh, mv zeiz hoic ninh mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo horpc zuqc tengx mienh jomc mienh, mv zeiz hoic ninh mbuo. Yiem mbuo deic-bung oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic taux naaiv daaih. Bun mbuo maaih qangx oc, mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung naaic, mangc taux ganh norm deic-bung oc, maaih mienh jomc mienh gengh camv gorx. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo gorngv mbuo benx jomc nyei mienh, mv baac gengh mv zeiz dangx douh dangx donx nyei mienh. Yiem dieh norm deic-bung naaic, ninh mbuo gengh yietc donx maaih yietc donx gaux nyanc. Laengz zingh nyei oc, mbuo nyei jiu-baang gengh hnyouv ndaauv nyei, ziex norm dorngx dongh mbuo haiz taux mbuo tengx nyei oc. Mv baac yaac aengx haiz camv nyei tengx. Yiem mbuo jiu-baang naaiv maiv maaih haaix dauh gorngv aapv haaix dauh tengx haaix nyungc. Tengx naaic nqoi hnyouv nqoi eix. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh bun Tin-Hungh oix zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei, naaic Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mv zeiz gorngv zuqc mienh aapv nyei. Sorng zuqc aapv jienv bun jienv deix naaic, bun ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv. Tin-Hungh yaac mv a'hneiv fih hnangv nyei. Mbuo bun oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc bun guai bun, bun kuang zungv zuqc hiuv taux. Maaih leiz gorngv mbuo mv zuqc hnamv nzuonx mbuo bun naaic, mbuo tengx naaic. Ging-Sou ninh gorngv yietc jorqv, yietc zaanv wuom oc, bun mienh jomc mienh weic Yesu nyei mbuox oc, Tin-Hungh zungv la'kuqv. Bun mienh oc, Yesu gorngv, zinh ndaangc yie jaang nqaatv bun yie hopv, yie cingx haaix bun? Meih bun weic yie nyei mbuox bun yietc zaanv wuom mienh jomc mienh. Wuom naaic mv maaih jaax-zinh, wuom naaic mv jaaix, wuom naaic mv zuqc maaiz oc, Tin-Hungh zungv la'kuqv mbuo nyei en-zingh dongh mbuo zoux nyei. Hnangv mbuo tengx zinh nyaanh naaic Tin-Hungh fungc haic la'kuqv. Mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh naaic. Da'yietv oc, mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc tengx mienh jomc mienh, mv zeiz hoic ninh mbuo. Da'nyeic oc, mbuo zuqc lorz Ziouv nyei za'eix, maiv zeiz lorz dongh daaih tengx mbuo nyei za'eix. Maaih camv nyei mbuo lorz daaih bun mbuo haih duqv njien-youh a'hneiv, pleasure, Janx nyei waac gorngv oc. Ging-Sou ninh gorngv zunc diuv nyei mienh, zunc yinh nyei mienh zuqc dingc zuiz. Mbuo zuqc zunc lorz Ziouv, mv zeiz zunc lorz dongh bun mbuo nyei sin haih njien-youh caamx baav nyei naaiv baamh gen. Mv zeiz zunc lorz waaic nyei sic. Mbuo zuqc doix-dekc taux zuiz, mv zeiz bouc zuiz. Mbuo zuqc dorh zuiz daaih, mv zeiz dorh zuiz daaih ceng, mv baac mbuo zuqc gorngv zaqc nyei, gorngv zuiz se zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, bun mbuo hiuv duqv taux naaic gorngv jienv nyei bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh mienh gengh jienv nyei bun mbuo zuqc doix-dekc zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo bouc zuiz nyei jauv. Mv zeiz gorngv dorh zuiz daaih ceng. Mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zoux bun mienh haih maiv dorngx daanh taux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, sienx nyei mienh zuqc zoux cing-nzengc. Tin-Hungh gorngv zuiz, mbuo yaac gorngv zuiz. Tin-Hungh gorngv zuqc, mbuo gorngv zuqc. Yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, se gorngv hnangv hnoi yiem naaiv jiu-baang oc, yie gamh nziex mv gorngv mbuox mienh gorngv naaiv benx zuiz, mv zuqc mienh zorqv cuotv. Yie ganh mv zoux mbuo zunh doz mienh, weic zuqc taux hnoi dongh yie gamh nziex mv gorngv taux Tin-Hungh waac, taux hnoi yie ganh cuotv yie ganh, weic zuqc yie mv puix duqv zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Naaiv yie laengz ngaengc waac bun taux mbuo jiu-baang mienh. Yiem naaiv mv hiuv duqv haaix zanc oc, zaih dangh nziouv zanc yiem dieh norm deic-bung zunh doz mienh jiez gorn zuqc wuonx loh. Yiem naaiv mv baac zaih dangh nziouv zanc zunh doz mienh zuqc gorn jiex wuonx loh. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc oc, taux gamh nziex zuqc wuonx loh nyei jauv oc, liemh mv zunh kuv fienx oc, taux hnoi mv horpc zuqc zoux zunh doz nyei mienh. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh cong-mengh, mv zeiz bangc mbuo ganh cong-mengh. Naaic jienv nyei bun mbuo, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh, oix zuqc lorz Tin-Hungh, oix zuqc tov Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh ziepc zuoqv nyei bun dongh mienh lorz ninh wuov deix, oix bun mbuo maaih cong-mengh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei cong-mengh zoux nyungc-nyungc. Tin-Hungh cong-mengh se yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc jienv nyei bun mbuo hoqc taux, se gorngv mbuo naaic hiuv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh, se gorngv mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo mv haih gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei m'buonv sou naaic, Tin-Hungh nyei waac hnamv nyei fienx bun taux yie naaic, yie mv doqc jiex. Mbuo mv maaih dauh haih gorngv taux naaic. Weic zuqc mbuo maaih qangx duqv doqc longx gorx, maaih qangx duqv hoqc longx gorx. Mbuo nor hnamv taux yiem mbuo hnyouv gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv meih nyei, yie sienx meih lorqc, mv baac m'buonv sou dongh meih bun yie daaih heuc yie doqc, heuc yie ziux yie fei fangv meih nyei waac, m'buonv sou naaiv yie naaic yie daaih mv doqc jiex, fai mv muangx jiex ninh mbuo doqc cuotv daaih, fai mv mangc jiex mienh gorngv cuotv daaih. Mbuo mv maaih haaix dauh haih jai sin buangh jienv Tin-Hungh nza'hmien naaic. Bangc kaux Tin-Hungh cong-mengh nyei mienh oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac. Mbuo nyei hatc maaz, mbuo nyei qaqv naaic yiem Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav laai oc, mbuo hnangv naaiv ziangx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc ziangh doix-diuc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, juqv nyungc dongh mbuo zoux naaiv, juqv nzangc mienh dongh oix zuqc dingc zuiz naaiv, mengh nyei naaiv yiem naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, I^saa^yaa Sou ninh mv doqc jiex, yie oix bun mbuo mangc duqv cing-mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Tin-Hungh gorngv, se gorngv haaix norm deic-bung, haaix nyungc mienh, haaix laanh mienh zoux mv deix sic, ninh mbuo zuqc kouv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh nyei waac mv goiv yienc. Zaih dangh nziouv zanc zoux nyungc nyei mienh, mbuo gengh buatc nyei. Yie gengh buatc duqv cing nyei oc, yie ganh nyei maengc ziangh duqv ndongc haaix ndaauv mv baac ziangh duqv ndongc naaiv oc. Yie buatc cing nyei zoux nyungc sic nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc gengh buatc ninh mbuo zuqc kouv yiem ninh mbuo nyei maengc, zuqc hoic ninh mbuo nyei maengc ziex nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, bun mbuo duqv hoqc taux naaiv, bun mbuo duqv haiz taux naaiv. Weic zuqc naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux, bun mbuo hiuv taux, lengc jeiv yiem mbuo jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv douc douc Tin-Hungh nyei waac maaih lamh longc weic gorngv njaaux mbuo, hemx mbuo, dorh mbuo zoux horpc nyei jauv. Zorngv mbuo hiuv duqv naaic oc, mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei gan jienv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih nyei en zingh gengh longx haic, goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, meih gengh korv-lienh haic yie mbuo. Tov Ziouv nyei en aengx ndaauv jienv mingh bun taux yie mbuo. Meih nyei en gengh ndaauv haic bun taux yie mbuo jiex daaih. Mv baac yie mbuo deic-bung, yie mbuo nyei baeqc fingx, yie mbuo nyei mienh gengh zoux zuiz dorngc Ziouv. Yie mbuo gengh waaic haic, zic duqv Ziouv dingc zuiz aqv. Zaangc Diex, yie mbuo maaih mienh mangc piex mienh jomc mienh, maaih mienh zunc diuv hopv, zunc yinh mingh, lungh hnoi zanc mingh taux lungh muonz zanc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih mienh dorh waaic nyei jauv daaih ceng, dorh zuiz jauv daaih ceng, dorh hmuangx nyei gorngv daaih benx njang, dorh orqv nyei jauv gorngv benx longx nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo maaih jien fouv waaic doix-dekc meih. Yie mbuo maaih mienh ki meih, gorngv taux gorngv tov meih daaih dingc ninh mbuo zuiz aqv, heuc meih daaih dingc ninh mbuo zuiz aqv, ki meih hnangv nor. Mv baac Ziouv aac, meih nyei hnyouv gengh ndaauv, meih yaac gengh korv-lienh. Jangx taux So^ndom Go^mo^laa, se gorngv maaih 40 dauh, Ziouv zungv dingc ninh mbuo zuiz gan longx Ziouv. Maaih 35 dauh gan longx Ziouv, ninh mbuo zungv dingc zuiz. Maaih 20 dauh, Ziouv zungv dingc ninh mbuo zuiz. Maaih 10 dauh, Ziouv zungv dingc ninh mbuo zuiz. Maaih biaa dauh mienh zoux longx gan longx Ziouv, Ziouv zungv dingc ninh mbuo zuiz. Mv baac yietc norm mungv nyei mienh, yietc norm laangz nyei mienh, zungv lorz mv duqv biaa laanh mienh gan longx Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo haih ginv mouz laanh mienh, haih ginv fu-sux Ziouv, haih ginv gan longx Ziouv, haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv ih gitv lungh ndiev, ih jaax hnoi, hungh heic nyei bun yie mbuo gan longx Ziouv. Zungv maaih mienh mv ginv gan longx Ziouv. Se gorngv yie mbuo zuqc hoic weic gan longx Ziouv nyei mienh, fu haih diev duqv, Zaangc Diex. O Ziouv aah, tov meih guangc yie mbuo zuiz, tov meih guangc yie nyei zuiz. Zaangc Diex, laengz zingh meih oc Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.